See, Premier Bet lets you take control of your luck with live betting and numerous game combinations. Play now at premierbet.com because you deserve more. Nthawi yakwanayo chukuma makwacha ndikulemera mu nthawi yochepa. Mwati chani? Etu wa kampani ya Premier Bet akufuna ma agent 100 kuchokera m'madera osiyanasiyana kuti adzithandizira masewera amlosera omwe amawinitsa wanthu ndalama za nkhaninkhani ndi deposit ya 20 RVG, mphunzitsi wamkulu wa timu ya Flames, wauza atolankhani mdziko muno kuti mchitidwe omamuwerengera masewero okwana 21 kuti ndi amene waseweretsa mdziko muno ngati mphunzitsi uthe. Iyeyo akudziwa za masewero 19 ndifukwa awiriwo sakuwadziwa, amalowetsa timu ndi anthu ena osati iyeyo. Malawi yafananitsa mphamvu ndi Morocco pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe posamwetsana chigoli china chilichonse, ndipo Malawi yamaliza mgulu lake ndi mapointi okwana 5. Inali mapointi 4, pano yamaliza ndi mapointi okwana 5. Komanso tiwunikira bwino kwambiri za ulendo wa Malawi under 23 kupita ku Lusaka, Zambia, ku masewero achibwereza a Olympic and AFCON qualifier kumeneko mapeto a sabata ino, kuti kodi timu ya Malawi ikachite motani malinga kuti idagonja pakhomo 1-0. Komanso pali kuwunikira bwino kwambiri chifukwa oyimbira ochokera ku Mauritius adakana chigoli cha Precious Sambani kuti panali offside. Mibawa Television ikufuna kuwunikanso bwinobwino chigoli chimene chija kuti kodi panalidi offside kapena ayi. Tichita zimenezo mpulogalamu ino lero. Real Madrid yabwera poyera tsopano kusintha chuni kuti yemwe akufunika kupita kumeneko ngati muamaro wa Cristiano Ronaldo ndi Kylian Mbappe malinga ndi zolembera zina. Komanso tikhale tikukamba nkhani yayikulu kwambiri kuti Ander Herrera amuyikira ndalama pa tebulo zokwana 150,000 pounds pa sabata a Paris Saint-Germain komwe ku Ligue 1 ya France. Akuoneka kuti iyeyo walunjika basi kuti mwina akhoza kupanga chiganizo chochoka Manchester United ndi kupita ku France. Ine ndi coach player Peter Forte, alolalole akanakane wa Mibawa Television. Nong'o ilipo lero yovuta kwambiri mpulogalamu imeneyi. Sindindekha lero, ndi ndanzanga awiri. Andrew Ken Chilapondwa. Komanso Amin Musa. Yoyamba nkhani tiyambe ndi ya Flames. Ya malizana mapointi okwana 5, italepherana ndi Morocco. Morocco imene inali ndi timu yosinthirapo kwambiri kulekana ndi timu imene yakhala ikutumikira masewero osiyana m'mbuyomu, komanso ija imene inali ku World Cup. Zachitika kuti ulendo wathu wa ku AFCON watha lero. Ndi pa game 6, 5 points. Morocco inabwera mosinthika, ndimene inali ndi advantage, yasewera bwino kwambiri mu chigawo choyamba komanso chachiwiri, kumenyesa zitsulo kawiri, komanso mapeto kunayika mpungwepungwe pang'ono akuti yani ndifali wa ku Angola anatikana penalty. Ndiye titona zoti yayi ulendo wathu unali wopweteka kwambiri mu ma qualifier amene wa 2019 komwe ku Egypt. Zinthu sizinaenda kuyambira pachiyambi. Tinayamba bwino kuchinya Chibeko Comoros Island 1-0, koma kuchoka apo tinakagonja ku Morocco 3-0, tinakagonjanso ku Cameroon 1-0, tinakagonjanso ku Comoros 2-1. Apa ndikulephera ndi Cameroon, itabwera miyezi yapita ija, lero nkulephera ndi Morocco. So zoti yayi zinthu sizinayambe bwino, koma poti RVG mwini wake akuti atsogolo wawo kuti tachita hodi timu yaikulu kwambiri muno mu Africa, amodzi mwa matimu akuluakulu pa dziko lapansi, akuona ngati tsogolo. Ndiye tione kuti kubwako zikhale bwanji. Koma yaya Malawi nkhani ndimene kuti yaya zativuta, tamaliza ndi 5 points, tsogolo kuti ndilowala zimenezo. Ndiye tione kuti tikambene zotani madzulo. Let us look at the lineup mmene alowetsera, tiyende motani kutsogoloku ndi zotsatira zimene tapeza lero ngati Flames. Anatenga squad kuyambirira kuti squad iyi ndimene ikasewera Flames. Ineyo ndinagwirizana nayo kuti squad iyi ndi yabwinodi. Mwina chimene anthu ambiri amadabwa komanso amakambirana ndichonena kuti ndi chifukwa chani left back amutenga mmodzi, Ian Chinyama. Ndiye ife timati mwina ndiye mwamukhulupirira nawo kupita mmasewera leroli. Line up first 11 kunalibe natural left back yemwe ndi Ian Chinyamayo, chifukwa analiko ndi yekhayo. Panalibenso unaliyense kuti ngakhale akanavulala kapena kupasidwa red card kana yellow card kuti amutulutse substitution, ndi kuti kunalibenso wina left back. Now zaonetsa kuti kwa ineyo anali masewero abwino kwambiri kufanana mphamvu ndi Morocco. At least yayesesa ku Malawi, chifukwa Malawi inatuluka kale, sinatuluke lero, tinatuluka ndi Cameroon chaka chatha. Panopa timangomalizisa zothaitha kuti tipanga bwanji, poti anatiuza kale a CAF kuti tikasewera masewera amene wawo. Now line up kwa ine ndimene nangondivuta pang'ono kuti kubwera kwa RVG kwa ineyo, even under 23, zikuoneka ngati akumapanga improvise, more especially ku left back. Mwina zikuonesa kuti kubwera kwa RVG ku Malawi kuno kulibe left back amene angamenye national team under 23 komanso timu yaikulu. Waganiza bwanji? Kunalibe left back lero, natural left back. Kunalibe. Timadziwa kuti Koma kumanzereko kunayikidwa munthu amasewera kumeneko. Koma ndezi mamuvuta fanga khale Morocco sinagoletse chigoli, kumene kafuna kulowa imapitira kumene, kufamaziwa kuti munthu uyu amene ali ukukuwe mwendo wake si umenewo, akumamenyera wina. Tikampatsira mpira wamabwa kumanzere, akuutembenuka kuti amenyere kumanja. Chabwino, mukuganiza kuti ndandanda umene anawikawo unali motere chifukwa chani, kapena chifukwa chani sanakhulupirire osewera amene ali ndi mwendo wa kumanzere, komanso pali vuto lina lililonse kuseweretsa munthu amene ndi wakudzenjedzanja koma muyike kumanzere? Vuto lilipo. Kwa ine ndikuona kuti vuto lilipo chifukwa amene ndikunenera kuti munthu amene ali wakumanja kapena mwendo wake ndi wakumanja, amagwiritsa ntchito mwendo wakumanja, ndiye kuti akamamenya kulaini mbali imene ali, choyambirira amafuna kuti azigwiritsa ntchito mpira umapezera mbali yake yomwe. Ndiye kuti mpira ukampezera uku kuti amenyere left sizitheka, akuyenera kutembenuka agwiritse ntchito mwendo wa manja, zimavuta. Ndi chimodzimodzinso mwina amene amamenya ngati kapena tingomutenga iye ndi chinyama imweyo ya Mkanfoja kapena Francis Mulimbi, kati mmenyese ku right back, iyeyo ndi wa mwendo umodzi. Mmene alili Emmanuel Zoya ndi wa mwendo umodzi oti amavutika kuti agwiritse ntchito mwendo umawo, ndiye timuyike ku right back zimavuta, azivutika. Ndiye kuti anzathu aja akafuna ku defense kungopanga mistake inonso kumbuyo, ndiye kuti mapeza kuti goalkeeper muyika mmavuto. So ndimaona ngati ndivuto, komabe zakhala bwino kuti poti sitinachitse chigoli, tisapange blame kwambiri chifukwa system, ndiye kuti kumbuyo kunali bwino chifukwa sitinachitse chigoli. Ndiye tikhoza kutsimikiza kuti RVG, ndiye kuti akamati ali ndi osewera wakumanzere kumbuyo mdziko muno ndi Precious Sambani, chifukwa ndi amene amagwiritsa ntchito nthawi zambiri. Ya, titha kutero kuti ndi amene akumudalira, komano tikaona maklabu mwathu muli osewera abwino kumbali imenecha, komano mphunzitsi wina aliyense amakhala ndi osewera amene iye amati akaona amakhutira kuti ayi, ndikamuyika mu first 11 achita deliver. Sinandile news inayonso kuchoka ku FA before the match kuti maybe iye ndi nyambo wavula ifa, zimatheka ndithu, umakhala ndi ma injuries ya ku training. Ndi sitikudziwa kwenikweni kuti chinapangisa chani kuti Stanley Sanudi kapena Gomezani Chilwa, mmodzi mwa iwowa akapanga operate ku left. Ndiye tikana kuti mwina mdziko muno RVG amadaya Precious Sambani, titha kutero, komano tili ndi anthu ambiri amene atha kusewera kumeneko. Ndisaname, kusapezeka kwa Francis Mulimbika kunandipatsa mantha, kunandipatsa nkhawa kuti kodi kwenikweni is it about the project, kuti akuyambisa project yanyoni? Koma kwina kulikonse makocha ochita bwino pa dziko lapansi pano akamayamba project samayiwala aja akuluakulu. Even Southgate wa ku England, muli akuluakulu ena amene amayika amene nje because amazoti transition kuti iyende bwino afunika kuti wina ndi wina agete izo zake. Nde let's hope kuti project yayambika. Wanena kale kuti draw ya lero ndipo adzayambire ma qualifiers akwacho kuli Qatar kuti kapo kusogoloko kuliso AFCON, kusogoloko yomwe tikuinopa kuliso COSAFA, akuti adzayambira papa. Nde tione fa kumaya kuno chomwe chimavuta ndi kusunga timu. Lero taona Ernest Kakhobwa naye pagolo wagwira ntchito namandika kwambiri. Next game tizawina pa Brighton. Okay, pa zaka 6 zokhazi magokipa amene agwira Flames akudusa 8, zimwe kuti zinthu zovula. Pamene tinapita ku World Cup kunali timu Uruguay, gokipa chenamba. Zina zitu sizimafuna kumangolankhula for sake of kulankhula. Titsimikizireni pano, ndi osewera ati amene akhala pagolopo okwana 8? Kunali McDonald Halawa. Harawa. Ena akaena number 1. 1. Pakhalapo Munthala pamene pagolo pacha. 2. Pakhalapo uyu ndani uyu, Chipuwa. 3. Pakhala Kakhobwe. 4. Brighton Munthali, Charles 5. Swin. 6. Mutakhulupirira kuti 6. titaone kumbabe tikatenga ndimene amapanga ife Uruguay naye World Cup kuja 20 kuyambira World Cup ya South Africa ndi World Cup yatha kumene yomwe inatenga France, goalkeeper amene wakhalapo ndi mmodzi, so amachita maintain. Even Zambia under 23 yomwe yati chinyadzanadzana, maplayer aja akhala okha timu imodzi kwa zaka 5. So kumayi kunoko chimavuta, titha kunena pano, koma kuti tisunge timu ija pamodzi, muzapo zoti lero right back ndi Gomezani Chira, after 3 games akangoti apanga akumuchosa waiza zake Malata nthani yake anali player amene anali pa peak, koma panopa is not to be seen chifukwa kuti zimativuta. Ndiye mmene wanena kuti project yayambika, let's hope kuti akuluwa apanga maintain fa zongosindasinda timu yathu mapita tizingoti lero imawa. Contract ya mphunzitsiyu mwezi womaliza ndi unowo, Marichi, koma zochita zake zikuonetsa kuti iyeyo alipobe, sakututumuka. Ndikamaona machitidwe yake ndi malankhulidwe yake. Ndipo kumuchosa panopa kapena kuti contract yake isapangidwe renew panopa, mwina kungonjeza ngakhale ka miyezi 6. Ka miyezi 4 ndi kuti tikangati majeni mpira wathu tangoyamba, tangosira pakati. China chilichonse chimene wapanga RVG zikuonesa kuti sanamalize china chilichonse. Flames yayikulu sanamalize, under 23 sanamalize, under 20 sanamalize, ngakhalenso kuphunzitsa makocha amene akugwira nawo ntchito achina Meke Mwasa, inapita Mpunda akuna kuti sanamalize. Ndi akumauza FAM kakai kuwauza Malawi uthenga umene akupereka kunena kuti ichi ndalekeza apa, kusogoloku ndikuona pakuti under 23 ndikuona apa, ndikufuna ndiyike ikhale senior team. Makochi awawa ndi umasinthasintha, lero kubwera popo Mpinganjira amutenga, apita Dikleki sakakuona amusiyapo, kenako akutenga pita Mponda, kusonyeza kuti akupangabe. So china chilichonse chimene anabwera RVG sanamalize chimene ndaonera panopo, so ali ndi nthawi yoti amalize kwaponyera kutali. Komanso tsiku lomwe mampanga unveil kuchiwembe ananena iye RVG kuti ali ndi 2 years yosintha mpira wathu. Tinamufunsa kuti, "Ankolo, ndizoona kuti iniyo mpira wa ku Malawi kuyambira under 17, under 20, under 23 ndi senior team mungasinthe philosophy mu zaka 2?" Anavomera. Of course ife tinadziwa kuti ndibodza, chifukwa mpira ngati ukukanika zaka zonse takhala nazo, there's no way munthu ungachoke kulaya ndikumadzati usintha mpira for 2 years. So mmene wanenamo kuti zochitika zikhala ngati mkuluyi usakuchoka, inenso pano nditha kunena kuti mkuluyi is here to stay, and ndimene alili I don't think zichamakamba mana kuti ayi, contract yake ikatha. Ayi, tikuzivutisa. Zikuoneka ngati ubale, chifukwa even pa office kuti ukhalisa ufunika ubale, ukhale ndi ubale bwino ndi amene akulemba ntchito. Ne ngati bwana Nyamilandu samaona muvuto mwa mkuluyi, ndipo vuta kuti olamala ataona vuto mkuti angamuchotse. So apapa ndikuona ngati project ino tsopano ikuyamba. Ikuyamba, Tiye zija, wapanga foundation. Kugawa majezi mundira ndi mukuti foundation. Kucheza ndi ainauta Nyamilandu, ubale uja wako. Foundation, wamaliza foundation apa, afuna yambe Ikuyamba no after game ya ku Zambia under 23 ikakombe ndembe RVG uja. Ntchito yake ndo So imeneyo. zathu zija ndimaona zaboza panopa. Amalawi komwe muliko, contract ya RVG kuti mashendi, koma iwalani zoti nkulu yakuchika, chifukwa even machitidwe ake Iwe ndi amene umapereka contract Ah, koma kututumuka. What if sampatsa contract? Afuti tikuidziwa ife yathu. Kuti uzachitika azitu ngati kuti Anakhala kunoko uja. Okay. Akunena kuti anabwera ku Malawi pa mpira, ndikuti anapeza ngati ku Malawi kuli chichire na Wachecha. waswa mphanje. Ndamenye no mpira. Ndafuna yambe kuyika mizere, ndi munthu wangoswa mphanje kunchosa ntchito, iya musene. Andiyeso salola. Tinalika Wafika ndi kugaza. chitezo wachosa minga mmene zikuonekera. Kumabwera makochi kunoko atakhapo na ina mbuyo mwa ina Bugatti, malemu Bugatti CS, Saint Kim Fate. Smith, Saint Fate. Munamva kuti mudapita ku Belgium kapena kumwa machoka for 2 to 3 weeks amakonza. Manfred Horn anati nganyamata. Anapita nawo ku Dana Cup. Koma sa demonstration yake Anapita nawo. Ataona kuti kakonta kapita mapeto, anyamata tiyeni ku Belgium, even if kuyamika kuti koma I think Sizinachitike, wapita zaka. Papita zaka madecades almost 4 kuti zije. So ndikuona ngati contract ija ikuyamba no pano. Ikuyamba. Timva pano pakuti ayi ndipo zinamba kale kuveka. Okay, chabwino, mwina takamba izo zochuluka mwapamwambamwamba. Masewero alero ukapanga analyze, kuwaunikira bwinobwino kuyambira pagolo, pakati, kumbuyo, kutsogolo, ukupereka chithunzi chotani kwa munthu amene akunena Mibawa Television amene sanaonere nawo masewero? Choyambirira ndikuzoona kuti ku defense ngakhale anayika, anapanga improvise Gomezani Chula kuti amenye ku left. Tiyambe pa golo, goalkeeper Ernest Kakubwe kugwira ntchito yotani? Wagwira ntchito yabwino, ndimasatira masewero amene aja, wagwira ntchito yabwino and Morocco yaopseza kangapo. Of course kawiri konse anamenyesa chitsulo, zimene zonse kuti mpirawo ndikuti defender, goalkeeper anasemphana nawo, koma mwayi unangokhala ndife kuti mpirawo sunapite muukonde. So komabe tikhoza kuwerenga kuti goalkeeper a Morocco ngakhale cha offside sanachinye kuti offside achikana ayi, ndikuti pa golo panali bwino. Ernest Kankhubwe mmene timaganizira mbuyo mwina simene analili fani, taona first 11 kungoti pala Ernest Kankhubwe ndi maganizo mwina tikhoza kuchindwa zigoli ziwiri kapena kupitirirapo, komano zatheka, anali mbambande pa Kankhubwe. Kumbuyo anyamata zatheka, at least zachitika bwino, mgwirizano unalipo, kuyankhulana kwabwino. Kumatchula mayina kumbuyo kona ngati ngoti mgwirizano unalipo. Tukamba Kumbuyo za kuna Stanley ndani, Sanubi, ndani. John Lanjesi, tukamba Kuyankhula za kwa masuku makumene? Gome Chirwa. Stanley Sanudi, Gomezani Chirwa, John Lanjesi. John Langes, ehe. Mgwirizano unali bwino kwambiri. Cholopi. Peter Cholopi. Amene uja ndiye ndi starter. Amene ndi starter, zinali bwino kwambiri. Anyamata aja kangoti agwirana, chifukwa mwina ndi Gomezani Chirwa ikhala amene wangobwerapo, koma atatuwa, Cholopi, Langes ndi Stanley Sanudi, asewera limodzi, so amene kuti agwirana, akudziwana, ngakhale ili timu kapena club zikuzoona kuti zibwino kwambiri. Pakati anabweretsapo Gerard Phiri Junior kwa nthawi yoyamba mwina patapita masewera angapo asakubwera. Kwa ine ndimaona ngati anasewera bwino first half, koma chigawo chachiwiri zinafutirapo fa amaona ngati energy kapena mphamvu zinatha, anafoka kwambiri zimene anakumana nazo first half. CJ. CJ anali bwino, komano nthawi zambiri CJ imene mamuziona akabwera ku Flames, chimene amaona iye ndi pagolo. Amafuna azipanga attack, mwina ma striker sakugwira ntchito kapena sizikutheka, amafuna apite mwina chakauza ma striker kuti ifenso timatha kuchinya. So center ija amatha kuti wayibalalitsa, ndimene kuona kuti mwina anatopa nyamata Gerald Phiri Junior. So kwa ineyo center ija ndizabwinobwino nawo. Vuto limene ndinalo ndi kutsogolo, chifukwa kunena zona RVG ananena kuti chibwerere kwa iye amene kuti ma striker sakugwira ntchito, so wayesa kubweretsa anthu umene kuja kuti aphunzitse ma striker, koma kufika siku la lero solution ndiye tilibe. Gabadinho Muhango, South Africa just last week anagoletsa chigoli, mwakubwera kuno sizikutheka. Chibwerere ku Flames, mwina pakati pa ma games of 5 Gaba olo attempt yeniyeni zimavuta. Combination yake ndi Kudamu yawo mwina kwa nthawi yoyamba awiri kuyamba kutsogolo sizinali bwino. So vuto kwambiri kuno kumene tinalo, ndimene ndaonera, ndi ma strikers kuti tiapeze tizidalira, chifukwa kungomutenga Gabadinho Muhango, yamikani Chester zibwera za panga press pamene pacha ndikukhala ndi Kudamu yawo. Chester Kuti performance? Chester performance mwina kwa lero ndi mmene timaganizira si mmene inalili, mmene wapangira, chifukwa timaganiza kuti mmene anasita season yatha ali ku Wanderers, komanso munthu ali ku America, timaganiza kuti mwina achoka pamene anali ku Wanderers paja, mwina apita patsogolo pang'ono. Komano tsiku la lero zimene timayembekeza kwa Chester sizinali zimenezo. I don't know kuti mwina ukoko wapezako mphepo ina, mwina kuti abwere kunoko sizikutheka. Komano mmene analili season yatha ndi mmene wasewera game ya leroli zinativutanso pang'ono. So zimavutanso kuti ma strikers azipita kumene kuja, chifukwa popanda Yamikani Chester ndi Gerald Phiri kuti azipanga press midfield ija, azikankha, ndi kuti ma strikers iso chawo panalibe. So vuto nali pakati kumapita kutsogolo. Chabwino, mwina kumbali ya Flames tilekere pamenepo. Malawi Under 23 national football team ikhale ikunyamuka kupita ku Zambia ku masewero achiwiri achibwereza, atagonja kuno kumudzi bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre 1-0 ndi chigoli cha Fashion Sakara. Fashion anachita chipongwe timu ya Malawi pomwetsa chigoli cha mutu mu gawo lachiwiri la masewero. Matimu awiriwa atilepherana osamwetsana chigoli china chilichonse mu gawo loyamba. Anthu olemba nkhani za masewero, aneneri ndi achamba kale mikateya anena kuti timu ya Malawi palibe chake, yatuluka basi. Mezatilemu mpira ku Zambia wakhala ovuta kwambiri, maka akamaunikira nkhani yonena kuti Zambia FA, bungwe limene kuyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku Zambia, lalamula kuti mpira umenewu ukhale waudzu, waulere. Stadium imene afuna kuwapititsa silalikulu ngati Bingu, kumakasewera stadium yocheperapo kuti ikakathina phokoso ndi mfuwu ukapite patali, Amalawi akasowe mtendere, akasakabalalike kumeneko. Komanso dzuwa la kwaeni ndilovuta kwambiri, silifanana ndi dzuwa la kumudzi. Kwaweni kulibe mkuwo. Ehetu, akudziwiratu kuti timu ya Malawi mwina zikhoza kwativutirapo. Ambiri anena zimenezo. Ine ndikuti ayi, mpira ndi mpira, supanganika. Nchifukwa chake amati mpira is round. Ukaumenyetsa pansi ukanjanja, pokagwera sipadziwika, mwina ukagwera kumawa, kumadzulo, kapena kumvuma, kapena kuzambwe. Ndiye mpira umenewo zikhoza kwachitika zimenezo. Tiutenge mpira kukhala mpira, timu ya Malawi kukhala timu, Zambia Under 23 ili apo, zowayenereza zosasiyanitsa kuzionanso zonse. Tivomerezeretu kuti kwada, dzuwa lalowa, kapena patha kuchitika china chachilendo tikamaona ma squad awiriwo? Chachilendo chikhoza kuchitika. Mwanena kale kuti zochitika mu mpira zimakhala za mu mpira, sunganeneretu. Pali chinthu chimodzi chimene ndikuonapo ineyo: under 23 paja kuchoka ku under 20 yangopangidwa graduate kumene. So under 20 iyi chaka chatha, I think, yeah, mapeto a chaka cha 2017 amasewera ndi Swaziland. Kubwera kuno ku Malawi inatha draw, kupita kuja inatha 3-1, anapitirira. Under 23 iyi kuti tifike mu ndimene ndikumane ndi Zambia, tinakumana ndi Botswana, Botswana. Kwawo nakapambana 2-1, kubwera kuno 1-1. 1-1 yake sochita kukakamiza, anayamba ndi anzathu ife kubweza. So pamenepo mwina ndikumalimba mtima pang'ono kuti zikhoza kuchitika. Komano ndikayiona timu yake kuti ndi Zambia imene tingapange nayo zimenezo, pamene pakundipasa question mark. Chifukwa chani? Kunoko tinachinyisa, sinapange draw, kuti mwina ndi 1-1 kapena 2-2. Iwaja ali ndi chigoli chimodzi chaku away, ndiye kuti ifeyo tili pa negative 1, iwo ali pa 1. Ndiye kuti ife tikuyenera kachoka pa negative 1 kukafika pa 0, kenako kumapita ukoko. Ndiye kuti tili ndi ntchito yayikulu kuti tipange. So kupita ku Zambia, ifeyo kunoko ku Malawi sanapange subsidy transport ndizina zotere kuti mwina kukhozanso kupita masapota zambiri ngati mene zinali kuja fa ku Kamuzu Stadium. Munena zona, panali ngati kuti Zambia ili kwawo, Amalawi ali koyenda, panalibe oyimba Amalawi kuti amamveka, koma a Zambia amasokoneza pena paliponse, kuti mwinanso even ma players aku Malawi osamadziwa chimene chikuchitika, mona ngati akupanga ndi masupporters yawo. So zimenezi ndiye zikachitike kwawo, akalowe ulere, akakhale pa kwawo, ayi, ndikuona ngati zikativuta kwambiri. Ken? Mpira mmene unena ndozungulira. Sindinganene pano kuti Malawi singakachite bwino, chifukwa Tikuitsata inagonjapo ndi Angola pa Bingu National Stadium, inakakwapula Angola koyenda 5-1. Ine I still believe kuti anyamata athu kupita kumeneko ni mtima ukadzipereka, chifukwa panopa Zambia chomwe chikutisaka choti tipita ngati underdogs. Now tikapita ndi status yoti ndife underdogs, Zambia ikatenga ngati awawo agonja kati nagonjesa pakwawo. Mistake omwe angakapanga, any mistake omwe angapange a Zambia, ife tikagwisa ntchito, ife nkupeza chigoli. Apapa of course tili -1, koma kuchinya ife 1, iwo sachinya, ndoti game ili pa level. Amene angakhalenso pa disadvantage ndo ife. Ife tangochinya china, ndoti ife tadutsa. So kwa ineyo, imene wanena Meke Mwasa kuti ndizotheka kuti anyamata athu akasintha result, ife ndikupambana, inenso ndili chikhulupiriro chimene, chifukwa anyamata athu akamasewera pa Kamuzu Stadium, anyamata akamasewera ku Bingu National Stadium, amakhala ndi pressure yoti inezo sinayione. Koma akapita koyenda, anyamata athu amanena kuti akuluakulu, kulibe kumastandi munthu oti sokosa tate, timenyeni mpira wathu. Akangomenya mpira umene nimaudziwa anyamata, chifukwa anyamata amaja ndodziwa, tinene chilungamo, ndi quality. Chongofunika Meke Mwase fielding ya maplayer akeke player pamene amasewera, asakatenge Mike Mkwati umusiya ku left. He is not a left winger, iye uja ndi central attacking midfield. Akampase role yake au Chimwemwe Idana akamenye role imene angathe kutsogolo. Apa we need goals. Kuno we defended, palibe chiyomwe chinachitika. Ukoko we need goals, let's press. Tikakhale ndi line up imene zoti atati Kajoke ali momwemo, ndikumuyikiraso munthu ino tathandiza naye. Fa Kajoke ndi wabwino, komano atina musenzetsa thumba la 50 kgs, yediyo chisanga nyemwe 50 kgs, timayenera kumpasa pati na kuti azipanga zinthu mground muja. Tikakangotero kulayira kumbuyo, kuchinga bwino pakati, kuchinga bwino tsogolo, china kitho kachi. Koma sindinganene pano zoti chifukwa Malawi inagonja pa Kamuzu Stadium ndikuti kusizingatheke. Zambia is beat up. Chabwino achimwene, timu ya Malawi idakananidwa chigoli kuti panali offside malingana ndi oyimbira wa ku Mauritius amene adagwira ntchito pa masewero amenewa, ndipo Zambia inamenyesapo chitsulo ndikupezanso chigoli china. Ndimafuna tiunikire bwino kwambiri pa kanema wa Mibawa lero kuti kodi chigoli chimenechi panalidi offside? Sizisintha china chilichonse, koma ndi bwino kuonanso kuti kodi oyimbira adagwira ntchito yotani, kapena oyimbira chifukwa chani adapereka chiganizo chimenechi. Tichite motere. Ndi mwendo wake wa manja, mwina mwayi wa Malawi, kukankhana-kankhana, Precious Sambani box. Oh, mwayi wa Malawi! Akuti offside. Uli mu play, unabwera player wa Zambia otseka kumbuyo, nyamata okuda wantali omalizira, anafika kumene kuja ndi kukhala ngati last man. Ndi kodi munthu uyuyu amene anapita kwantali kwambiri ndi wakhala last man, amene akugwa pansi, amene pamene popo panene wakhala offside, pamene kuli munthu last man? Ndimafuna kwenikweni pamenepa pamene pakupezeka kuti pali last man, close up ikutionetsa ndithu apapa pakanema kuti wagwa pansi ameneyo, last man ndi ameneyo, pamene wakhala offside. I think apopo sanembe offside, koma maybe ka infringement pa goalkeeper, chifukwa ukaonesesa amene anadumpira Precious Sambani, goalkeeper champiro cha maupita kuti akautenga. Precious Sambani anadumpha kukhala ngati wamupasa nkhongo ndikumenya apa pa goalkeeper, ndi I think sipanali Panali kumenya? Anangute panali Panali infringement. contact, Panali lero. contact ndithu. Mwina tione bwino You can bwino. see there was a contact, a clear contact imene inalipo between Precious Sambani and uyu Mangani Banda amene ali goalkeeper wa Ndikhulupirira Zambia. zimenezo pa close up kuti ndione bwinobwino kuti chifukwa contact iyo titati tione bwinobwino. There you go, ndi chiganizo Goalkeeper wapanga pale mpira wagwa. Nkhani yaikulu ndoti anaombana. Anaomba. There was a collision in the air. Mwamba. Right. Ndi amakangana mpira mwamba. Chimene ndikuona nchonena kuti Ndakuti angomuteteza goalkeeper. Chifukwa chonena kuti goalboy ndi otetezedwa akakhala mu Mu 6 area yard yake, area. exactly. Ndi Ndi anaimba contact. Contact. Exactly. Komano lakanakha kuti mpira uja waugunda goalkeeper uja, akanagwabe, chifukwa anaona kuti He analuza. lost ground. Anali mmalere kwambiri. Analibenso, tinganene kuti balance. Ana wuluka mwamba nchonena kuti akagunde mpira, ndiye sanakumana ndi mpira, anakumana ndi munthu kugwa, koma sikuti anamugunda. Komano apopo goalkeeper amateteza. Chabwino. Oyimbira. Technically and tactically, Zambia under 23 versus Malawi under 23, imeneyi ndi Kajoke, ili ndi Mike Nkwate, ili ndi Idana, ili ndi Trevor Kalema, ili ndi Mark Foja, osewera ngati amene wa Precious Sambani. Tikaitenganso Zambia, Fashion Sakala, Daka, Daka. Mwepu, osewera amene wawa amene four amu timu ya Zambia under 23 akusewera kunja kwa Africa, kwawo kwa azungu, makalabu akumeneko. All being equal, are they beatable? All being equal, is Malawi going to be beaten again? Ndimafuna tione no pakusiyana kwa mphamvu ndi upangiri umene matimu awiriwa ali nawo. Choyambirira ndikhozonena kuti Zambia imasewera mpira ofatsa cholinga aone Amalawi. And kuti muonesese 90 minutes, ma chances a Zambia sanakwane 5 kuti amapanga press kapena amapereka pressure ku defense ya Malawi. Sanapereke pressure kwambiri kwambiri, mpira wawo unankhala pakati kuti zingwereza kuti mpira uzingobwerera pakati kuti zingoteteza, koma sanaperekenso pressure kuti mwina Daka ndi Sakala kumapitapita. Sakala kwa ineyo mwayi kapena kuti nthawi yake imene ndayiona kuti wamenya mpira woopsa nthawi imene wachinya chigoli chija ndi munthu basi. The rest mwina 90 minutes sanaopseza, amangothamangathamanga umangolimbana ndi Dennis Chambers. I think mwina Dennis Chambers anamaka kwambiri ndi sanachite mafufu ake. Komano kwambiri kuyankha funso nena kuti Zambia ikhoza kugonja, koma chinthu chimodzi ananena keni kuti fielding of players. Kodi tu nthawi zina makochi amanati ukalozedwa sumanunkha, ndimamva zimenezozo, sumanunkha ukalozedwa, chifukwa fielding of players yachosetsa ntchito makochi zambiri. One, ku Bullets ine ndimakhulupirira kuti Elia Kananji ndi Rogers Yasini. Rogers Yasini anachosedwa chifukwa cha center. Zimachita kuona kuti wina aliyense ku Standard achita kuti, "Ah, Kabichi watopa, Kabichi ntchito achisikugwira." Pa bench pali Scores, akutulusa Kangunje. Jose Mourinho masewera amene anachisedwa nawo ntchito ndi anagonya ndi Liverpool 3-1. Paul Pogba amammenyesa mbali chambiri, anasana ammenyese mbali, anammenyesa mbali, amavutika, anagonja 3-1. Anayesa mwana kuti vuto lili apopo. Pano tikamba za Mauricio Sarri wa Chelsea, Ngolo Kante center amayigwira, pano akummenyesa mbali. Even Solskjaer, game imene wagonja EPL ndi Arsenal, Pogba anangoyesa ngumuyika mbali, inali tactic, anagonja 2-0, sanayinye, sanaonekenso. So chimodzimodzi papapa Mike Kwate ku Bullets sanambe kwaswera mbali chambiri, amavutika, player zoti ndi wabwino sizimaoneka. Fielding of player, pa bench panali Mark Forger left back, amalimbana ndi kumabwera Dennis Chambers, Precious Samba anabwera ngati midfield, I mean ngati left winger. Chimene chimafunika nchonera kuti mmodzi mwa anthu awiri wa Precious Sambani kapena Mark Forger akhale kumbuyo, wina akhale pakati, ma wings akhale a left uko mbali imene tinavuta. So atakhala kuti akonza mavuto amenewo, player aliyense akakhale pa position yake imene amasewera ku team, zikatheka bwinobwino kwa ine ndikuona. Keni, mawu omaliza tisanachoke nkhani imene ya Malawi under 23. Zambia is a beatable side. I remember ku Euro 2017, Iceland, dziko laling'ono kwambiri, linatusa England. England mune mastar kuti akakhala ipere muja anthu amati kusokosa. Iceland inakhoma ndikupitirira. So kwa ineyo tikakangoti ma tactic athu kuyambira field imene anena kuti fielding of players ili bwino, komanso spirit, chifukwa kupambananso ndi spirit. Akuluakulu, Zambia anthu akuipanga overrate kuti iwina ili ndi ma players amene amasewera ku Europe. Tiye kuti ife ngakhale timasewera kumudzi, koma we can do this. So spirit ya nyamata ikakhala yabwino, positive response, tikapanga respond bwino ndi game after the defeat, zithu katithandiza. Mike Nkwata akamenye malo ake ngati akona kuti Lefson maganizo ako asaka ziya zomachedwa kuti kodi ndioneke kuti kodi maybe uyapanga produce kana ngati ukuona kuti player sali Timuonjeze mu game, 10 minutes, kati muone. Ngati ukuona kuti player sali mu game, ayi, ngati ukuona kuti player sali mu game, mututseni muike munthu amene akhale effective. So kwa ineyo Zambia is a beatable side, and itati tapita ni mtimu umodzi akuluakulu, tiyeni kumudzi titumize message kuti ife tifuna tikapite ku Egypt. Abivuta nyamata Meki Masaka bola amuseme Masaka kugwira ntchito imene. Chabwino, tikhalenso ndi kamwayi pang'ono ka 10 folo, chifukwa Amalawi nkukhalanso ndi mzeru zina zapadera kuti kodi apa tikichita kuchita motani kapena tikhoza kukonza motani, nanga titani? Ndi tikhale tikambirananso nkhani ziwiri zitatu. 10 folo yathu ndi imeneyi. Tikhale tiku lumikizana nanu ndithu Amalawi amene mukuonera program imeneyi pa Facebook, Clear Clear, Go TV ndi ma channel osiyanasiyana kuno ku Mibawa Television. England ili pakhomo ndi Czech Republic komanso Portugal ndi Ukraine. England. Euro qualifier. England yatenga ya mwana West Ham Rice amene kwa ine ndi katundu, komanso ayi Odoi ali kumene. Kane. Karam Odoi. Kumenya ndi Czech Republic imene pakati pa zake mpira sukuyenda. Nde England timadziwa kuti ma qualifiers imapita ndi 100% record. Imapita. Especially ikamasewera pa Wembley. So kwa ineyo, yes, Czech Republic ikubweramo mundumo, koma I still believe kuti England ikamatha 90 minutes ndi mmene squad yake ili ndi Southgate, chifukwa penanso kochi ni mwayi khanga nkula amene zikuyenda, I believe kuti ikamatha 90 minutes nkula amene atenga yonse 3 points. Chabwino, Portugal, Ukraine. Kubwerera kwa Cristiano Ronaldo. Ku squad ya Portugal. Masewera angapo Chichokereni sanapezeke. ku World Cup. Kuchoka ku World Cup akubwera kumene apapa akuzayambanso, ndikupita kuti ndi nthawi yonena kuti akaonetse kuti pa nthawi imene sanalipo chimasowekera china chake. So. Sindingayipange underrate Portugal kuti mwina inavutika pakati pa magemu tingapo, komano kubwera kwa Cristiano Ronaldo ali sakudziwa, ndikutha kuona kuti mwayi ulipo tikhoza kupambana masewero. Tikuchita mothamangisana ndi nthawi, komanso ziwiri zitatu zochitika kuno ku Mibawa Television zochuluka. Tikumbutsanenso kuti usiku uno ma Blacks ali pamudzi pano. Afika kale. Afika, ali mu holo patselipa. Ndipo yero nsambo zili ready. Yesedwa yesedwa. Frank Graphics anali kumeneko akuti ayi, sindipita kuchigumula lero, ndigona malo ano. Kuti ayiwe, chimene ugonere pano ndi chani? Ti kwafika uku anyamata. Kwatentatu, anyamata kuchileka. Kwatenta. Kutheka kuti muli kunyumba, ambiri mafuna kubwera mma 11. Sanayambe, mukapeza kuti sanayambe. Zikhale zikuyambika nthawi ina iliyonse, koma ma Blacks ali pamudzi pano. Ya, ndichosangalatsa choti akupanga izozo jamati for a good cause, akufuna athandize. Kodi tatifotokozerani, akuti abwera kudzatani ma Blacks? Ma Blacks watu Dansi ya lero. Agwira ntchito ndi chatimati Blantyre Press Club. Ndi bungwe limene la aku Blantyre. Aku Blantyre ndi ena ozungulira dera la Blantyre agwirizana kuti ayi, tikhale ndi fundraising show yoti ndalama zake zipite kwa anzathu aja amene anavutika ndi madzi osefukira. Sababu kuti ayi, madera ambiri mdziko muno mmene mvula ije imagwa, anthu ambiri nyumba zawo zinapita, ena kugona pa pasukulu. Boma lokha silingakwanitse, zimafunika ndithu umunthu ngati umene ukugwirizana kuti Kugwirana dzanja. Kugwirana dzanja kuti akuluakulu awanda amala anzathu lero zachitika kwa iwo, mawa ndi abale athu kapena mawa ndife tomwe. So show ili kumene kukuseri kuholo ku ndiyoti ndalama zomwe zipezeke kumene kuku zikupita straight kwa anthu amene avutika ndithu, especially ana, chifukwa zinthu zimene zikachitika amene amavutika kwambiri ndi azimayi ndi ana. Ndafuna kuti zomwe zapezekazo zipita. Enanso akupereka ndithu zovala zakuti ine zovala singwisa ntchito, tatengani mukapereke. Zimene pa Malawi tikuona kuti zikafika potepo sitimayenanso kuona mtundu wa anthu, timakwena kuti kapoza amodzi kuti ayi, zithandize fango zimene chimangobwera, palibe amayembekeza kuti iyayi, tikhale madzi osefukira. Chabwino, ndi nthawi yoti tikhale ndi lamya tsopano, tikambirane ziwiri zitatu, maka pa nkhani ziwiri zitatu zimene takhala tikukambirana mpulogalamu ino. Osayiwala kuti masewero akuno ku Africa, aku Africa Cup of Nations, akhala akupitilira ndithu. Senegal ili mbwalo, Tunisia, Madagascar, matimu ambiri, Algeria ili mbwalo, akhala kusewera, Libya, South Africa, Mozambique, matimu ambiri, Eswatini, Nigeria ali mbwalo. Komano pano ndi nthawi yoti ndilankhule ndi Amalawi ziwiri zitatu ampulogalamu imeneyi kuti tione kuti zikhale motani. Aife kungoyatsa 10 for Anachera. Anachera. Pakati munaseta na Tolimbirana paja malaini mwankhabiri. Chabwino, ndayankhiratu amene. Muli bwanji bwana? Muli bwanji bwana wanga? Ndili bwino boss, ayi mwe. Ndili bwino, kaya mukuyimbira kuti bwana? Uzingwangwa. Dzina lanu la pamsonkho kapena chovotera? Ine ndi Peter Forte wa Mibawa Television. Ndiye. Ndathokoza. Kuzingwangwa muli ndi manga yotani mpulogalamu iyi? Pana kuti ndiye mzungamo. Kwezani mawuwo pang'ono. Pana kuti. Timakutsatira inu program ano. Chabwino bwana. Ndopakhala kuti ayinonse pasipoti. Zikomo. Programu ifanira kuti mafuna tiunikire nawo za masewero ake moja. Ya lero? Ya Flames. Ya Malawi ni Morocco? Imene. Ehe, tiye nawo. Chifukwa under 23 so ndayionera. Oh, munaoneranso masewero under 23? Komano kunena chilungamo, mpira ukutivuta. Ukuvuta pati? Chilichonse basi pano kufunira kuti ayafa mwapasa contract umene ndiye umbuliso wina wapaderadewa ukubala kuno ukanika kupanga. Chabwino. No. Iniyo mukuganiza kuti titani kuno kumudzi kuti zikhale mmene iniyo mukuganizira kapena Amalawi ambiri akuganizira pa masewero ampira? Tivomereze yoyambirira kuti ifeyo timamacha kuyambira kusuta. Tikakusuta tekuti amene amayendesa zampirawo yoyambirira avomereze pano kuti ziganizo zawo zimakwenda kumamiko komwe, ndipo step akamatenga kamakochi kachani zofa kuti chiliyonse basi nchopowa pa pawa inakesa. Chabwino, chachiwiri? Chachiwiri nchonero kuti inuyo akuti mmakunyazirani yoyambira ndi gulu lonse lili mkatimo. Mwankhani tiona kuti muzawuza mzilungamo tikuuza ifeyo ngati maso athu kuna kuti akuluakulu akukachita pa 2 weeks ndakuona ndikukanga mwamatenga ngati majakandrama koma kusevenso majakandrama. Ndikukumvani bwana. Manena kuti inyaya kuti ngati philosophy yacho mpira chito mpira chito kwetu sina philosophy yavavaya fati ngati philosophy ivakuti maziwa za mpira kuti pamene kumenya Flames panopa kuti akhale under 23 ya Flames. You can see pa chaka chimodzi chokhachi chimene LC waitenga under 23 chingana waitenga timu yeng'ono ya Bullets, kuza kuona zimene mpira yakumenya kuli mpira yeng'ono simungafanizire ndi national team imene akuti Barcelona ya under 23. Chimodzimodzi ku national team. Palibe chichitika, there is no way timu ungamangosintha philosophy kuyambira 2 years ife masinthidwe ngati mmene manera za magoalkeeper okwana six, ndoti ka madefender kutali ufufuzenso amene nikaonesesa wamenya consistency kupita pa phases ena jonanjeza nako danaisanoko tikumene kuti wongosinthabe pakati chimodzimodzi amene asongokafufuza kuti maplayers ambiri asiyachitosithidwa even kusogolo chilichonsecho kuti akhale ngazaka 3 zina zimene zikuoneka kuti. Chabwino, ndiyeno to address this problem titani in the first place? Mayankho ake akhale ati? Choyambirira, apa alikonda mawu. Potani? Angoti yosera mzunguyo igona fakota ngakhale wika linakalenga ndiye akukokera kwake kuti azioneka ngati zitulo kuti anasula maplayer abwino, maplayer kuti mutunda abwino koma ena afuna kwagwiritsa ntchito mwa njira iyi. Chachiwiri? Chachiwiri chona kuti atleast mpira akabwera kuti wina fati ndimakocha bwino pamwe ndimaziwa nkhani kumpasa nthawi ndi ma resources ngati mmene amapasira mzungu akukonda chilichonse ampangira omwe mupakuda palibe chilichonse chimene amapangira koni amagwisa ntchito zomwe zili zalowo omwe mzungu akumpasa mativoda amadzale munthu whatsoever munthu wakuti amakanika ila wati funa kusukaduka ayakumalumiwa wayira. Ndathokoza kwambiri bwana, zikomo kwambiri. Ndakuthokoza tisone mzili kuona ndithupizizane ndi pangira zakumva ziwenezo. Ndathokoza bwana, zikomo kwambiri. Guys, walankhula munthu with 4 minutes 42 seconds. Ndipo wayankhula mapoint angapo. 4 minutes 42 seconds. Akuti ifeyo malankhulidwe athu akuoneka ngati kuti ndiosisita osisita pang'ono. Watifumbatisa. Komanso tapochera. Pamakhalanso kupochera panganizi. Chabwino, nene ndamvetsetsa bro. Mwina ndingotengapo fundo ziwiri zimene anena. Choyambirira nena kuti kumalawi kunoko ndife sife ampira. Ayi, akulu watu mwina angoiwala chifukwa mpira omwe wa ku Malawi tinafika ku African Cup of Nations, tinapanga qualify with Kinnah Phiri, osewera ake anali muno, sinatenge osewera ku Nigeria kapena ku Mozambique. Now funso chimene tingamazifunsa chonena kuti kodi zinali bwanji nthawi imeneyo osewera aja amene amafika African Cup anakula bwanji kuchokera pansi? Ineyo ndinacheza ndi Silas Luwindo, mmodzi mwa asewera amene amini makocha amene amaphunzitsa ana achisozera. Anena kuti mpira mwana amaphunzitsa akangofika malire zaka 15. Kuchoka zaka 15 kupita uko sitimaphunzitsa mpira, timangomuza kuti ukalowa. Tiyimekaye pomwepo. Mwaswera bwanji bwana? Mwaswera bwa? Yazana kuno kayi. Ndaswera. Mukuyimbira kuti? Ine kunancholi Mike. Bwana Mike, mulinde manga. Nkhani Eh? Kochi uja, kochi wa RVG akwenda pa roundabout, palibe msinje umene umalimba opanda miyala. Malawi yomwe watengayo nditenga okhaokha muli chinyasa ila mponda anamenya Malawi 10 years, kafoteka 7 years, Sanudi kwadikisa 10 years inafika kwa AFCON. Iyeyu palibe player amene wamenya zaka 2 zonsezo, palibe player. Mwina ndifane Sanudi yekha amene wamenya zaka 2 zake. Akapitiriza zimenezo Malawi sipita kuliwonse nemayi nokumaitoli. Ndiye atani? Tizitani? Tengani kochi wina. Uyu sinkhani, uyu sadithandiza dizi mfondayo amakhanga tizo sana amene Malawi. Kodi ine nkhani yakochi nkhani yakochiyo imandivuta pamodzi kuimvetsetsa. Kodi tikayiwunikira bwinobwino, is it all about kochiyu kapena pali zinthambi zina, zigawo zina zimenenso mwina mbali yawo sikuyenda bwino? Pepani, wapita munthu uja. Chifukwa one, ine sindikumikira kumbuyoyi, koma mzunguyu mwina zimene akufunazo sizikutheka. Mu 2 years. Mu 2 years zativuta kuti tipeze zotsatira, komanso. Afomo akamalankhula amanena kuti atiye sanabwere kudzapanga zotsatira, anabwera kudzaphunzitsa aphunzitsi Philosophy. ndi Kusintha mpira wathu. Kusintha mpira wa ifeyo, zimene amakamba iwowa. Ndiye Amalawi ambiri, kunena momopa Chauta wakumwamba, kochi uyu samamfunira zabwino, amakwiya naye kwambiri, amati Chifukwa watitayitsa nthawi. Sanabweretse ma results. Anthu sanabweretse zotsatira, chifukwa anthu akapita kumpira kuja amafuna zotsatira. Anthu amakwiya naye kochiyo. Komano direction imene akuyenda kochiyo ndiyo kuti chiyembekezo chilipo kuti zinthu zitheka tsiku lina, kapena tangomangidwa tonse masamba, kulibenso chiyembekezo kapena? Of course Amalawi amaona ngati tikonda, koma kwa ineyo direction imene watenga Ravage, there is still hope. Hope. Ndikunena izi chifukwa cha mmene ndinaona game ya Malawi ndi Cameroon. Anthu timaloza zala kochi kochi, tinaonera zomwe anapanga ma player paka mu stadium, munthu kumaphonya ufe, goalkeeper already beaten. Kocha. Nde umadzifunsa kuti kochi anyamuka akachinye zimene zonse zifa. So ineyo, kwa ineyo, ndikuona ngati there is still hope. Chabwino, hope ilipobe. Tinati tampanga maintain ndikumbasa hope ilipo. Mwaswera bwanji bwanji? Amene wazativuta, hope ilipo. Ine ndi hope yonse. Inu? Hope ilipo, komano timu yakenso si imene, si under 23 imene tikunenayo. Kutoka kwa under 23 akangwepanga graduate kupita ku mavuto, ndiye ndi omwewo, chifukwa ngati kulepha kuchinya pano akachinya No, pano. we shouldn't rush. Atenge ndani? No, we shouldn't rush. My under 23, but tisapupulume. Some of the players timachita overrate. Hope ya Malawi ndi under 23 itu. Muli bwa? Ndino kayi. Bwana, mukuimbira kuti? Ndikuimbira kuno kuLilongwe. Dzina nda? Moses Tambula Kamanga. Akamanga, muli ndi manga yotani program? Choyambirira ndikufuna ndikambe za RVG. Kuti watani? RVG ine imene ndamuonera komanso ndimene ndaonera mpira pa Malawi imene wayendera, RVG ndi kochi wabwinobwino. Zikomo kwambiri. Komanso ndionera kuti chifukwa ndikaonezesa RVG kumutsatira, akufuna kusintha system kapena kupanga develop mpira kuti tiyambe kumenya mpira wina wake watsopano. Now vuto lomwe tinandionera kuti FAM kwadzaza anthu olephera amene ali ndi mtima wacho kuti iwo khawo akhoza kupanga china chake chokuti ndikusintha mpira, kapena kuti pa iwo khawo akhoza mwina kubweretsa zina zake zachilendo zokuti Malawi nkufika pena pake, na amene amalowereranso kwambiri ntchito ya kochi uja. Tili ndi Peter Mponda umene kuja kufika kwa Peter Mponda ndi Sangala tinali ndi chidwi kwambiri. Tinkaganiza kuti anthu amene wakotenga ndi imene poti zinali nsanamira za Flames, tinayembekeza kuti kukhala mpira wina wake wokhazikika kumene kujaku, komanso tikumbukira mmene umakhalira mpira kumbuyo kuja. Koma akuoneka kuti anthu amene waso anapita umenecho kangopanga ndalama, kapenanso akungolambiranso achina otanyamiranso omwewo ipa kuti chimene chilungamo mukubisabisa nayo pa 40. Ine ndimakudziwa, ndimanena chilungamo. Nyamilandu aononga mpira ku Malawi kuno, koma dziko zonsezo likudziwa, sindizo limakhala chitefwa chani. RVG tisamuyika payekha kuna kuti agwire ntchito yake bwinobwino. Ndikuoneka ndi mawu amene wanena ichenoyo, ndani winayo? Chirapono. Kuti RVG, ya RVG, I'm telling you, can deliver, ndipo ifenso tikhoza daba kuti is this the same Flames imene tinkalira nayo ija? Inuyo mukanakhala pa mpando wakulamula, RVG yo ali apa, mpira wa Malawi mukanawusintha motani kuti ufike pamene Amalawi amakufuna, kapena tiyambenso kuchita bwino ngati kale mmene timayesererapo? Okay, the first thing, mwandifunsa bwino, koma lisakhale funso kuti RVG ali apo. Funso woyambirira likuyenera kukhala lonena kuti ndikanakhala ine ngati mkulu wa FAM ndikanapanga chani? Choyambirira ndikanabweretsa munthu molingana ndi zimene dziko likufuna, kapena kuti limene anthu akufuna, kapena ife tikufuna chani kumpira ngati Amalawi. Ndikupeza munthu amene tisanambweretse kunoku tione kuti ali ndi ma qualities, zinthu zimene tikufuna ife zicho, osangobweretsa kuti ndikochi wabwino kapena ndiotere, chifukwa mmene lili timu yathu sitingakatenge Mourinho kapena Zidane kapena ndani ayi. Tikuyenera tikati tikudwala ifeyo, munthu amene akudwala amasimakangofika kungotenga chinsima ili kudzimira ndadzidya. Kafika kaphala Tikuyenera pamodzi. tikatenge munthu amene atamupange treat munthu chakuchoka pasi ayambe kudya kaphala adzikwera. Ndiye mukandifunsa ine ngati nditakhala mkulu wa FAM, choyambirira ndikhoza ndithu kuona kuti matenda athu ndi awa, and tikufuna munthu amene angapange treat matenda amenewo ndikumakwera. Ndakukumvetsetsani, Phiri. Komanso mwina mongopempha, ndimafunitsitsa ndithu kuti akamakamenya ku Zambia, ifeyo anthu okhazikika atakamutenga Makifolia akammenyetse ku 3, and akamutenge Sambani akaende ku 11, achina Mkwate ndi Lesson Maganizowa akaende pa center, timu yathu ikhoza kukachita bwino kwambiri. Chabwino bwana, muli pa nkhani yomweyi, chifukwa choti amati ukatchula mkango kwera mu mtengo. Kodi inuyo ngati mukuzidziwa zimenezo, inu munapanga za ukochi, simunapange? Hello? Mukuzidziwa zimene mukukamba apazi? Kuli bwanji kochi amene wakhala ku kochiko nthawi yayitali kutenga mapepala acho umene kuti ine ndi mphunzitsi, koma umakachita munthu zinthu zosiyana ndi zimene wapa stand akudziwa? Ndiye titani naye makochi ngati oterewa? Kangati kuti mkuluyu sitikumvananso. Chakumapeto kuzinavutirapo. Zinavutirapo, eh? Chabwino, wakamba zinthu za nzeru kwambiri, maka pa under 23 2 pa nkhani ya wayichulapo, nkhani ya Nyamilandu. It's very very unfortunate kuti Nyamilandu sangamachoke pakamwa pa anthu m'Malawi muno kumpira, chifukwa chonena kuti iyeyo ndi amene ali pa chiwongolero, ndi driver. Driver ndi ndani? Ndiyeyo. Mibawa ngati ikupanga zinthu zopepera, anthu kumanena kuti akungoyika nyimbo zopepera, mapulogalamu awo opepera. John Nthakoma akamayenda ndawunimu, anthu amati opepera uja ndi uyoyo. Nanga si driver ndi ndani? Akuyambisa ndi amene amauza anthu ndi amene. Akuyambisa. Kaya kuli management kumibawa kuno imene imayendetsa mibawa, kumapanga ziganizo kuti ngati management tilembe ndani, awawa asalembedwe kapena tilembe awa chifukwa chakuti chakuti, programu iti ichonse pakhale apa chifukwa chani, programu idzi bwera, kumakambirana zimene zija. Koma anthu amaonabe John Nthakoma, right? Ndi Walter Nyamilandu akhoza kukhala president wa FAM, ali ku ofesi kwake ku Illovo, ku ofesi ya FAM ija amangopitako pang'ono, ku ofesi yake so kumene kuja. Koma kuli secretariat imene imayendetsa mpira. Mu secretariat imo ndi muli makomiti oona za technical, oona za makochi. Makomiti ali mene mwakhala pa mpando wawo d vice president ndi gulu lake, nayenso mene mo James Mwenda d Kaya farm development officer, development mwana wa officer d director of communication d oona za malonda. Assessor. Anagawagawa ndikukhala ndi FAM, koma FAM yonseyi yagona pandani? Paotako wotayu paekha. Ine ndimaonabe kuti paekha wotayo sikuti ndi FAM, chifukwa FAMunso kuli maaffiliate. Maaffiliate anakasankha Wota, anakasankha James Mwenda, Othaniel anasankha Hara. Othaniel Hara, achina Humba, Mtanthiko. Ajawa, Anakasankha Suleiman. Anakasankha ma executive members kuti inuyo ndi amene mukhale aku executive oyendetsa mpira Othandizira mdziko ntchito. muno, right? Sanasankhe Wota yekha, anakasankha anthu ambirimbiri. Kodi maaffiliate wa chifukwa chani anthu amayiwala maaffiliate achina Humbawa? Anthu amayiwala chifukwa chani? Ndipo anthu amenewa ndi amenenso akupita ku chisankho Disemba akubwerayo, akukasankhanso oto anthu aja kuti kwapitanso, kapita ku Mangochi, kapita ku Salima, kapita ku Nchalo, koma akupitanso Disemba imwe yakubwerayo. Pano Nthawi yatatatsani miyezi 9 kuti akatisankhirenso zaka zina 5 zoti anthu akapange kumeneko, kaya akapanga udyo, kaya akapanga bwino. Kodi maaffiliate wamumayiwala kutiko? I think anthu amangoona Wota, koma awota chakuti akhale pamenepo ndi maaffiliate. So zoti mpira wathu, awota ali pachongole, koma amene amafinya kuti ayendetsani mpira ndi maaffiliate. So ngati anthu amafuna kuti tikonze mpira, choyambirira tipemphere kuti maaffiliate athu atsegule maso, chifukwa zisankho za kuFAM kapena kuSULOM kuti sizitengera nzeru za munthu kuyendetsa mpira, zimatengera dipo. Awa ndimamvana nawo, timamwa limodzi mu Mwati Andikonza. mufuna unena kuti? Zisankho za kuFAM sizitengera kuti ine afode matha kugwira ntchitoyi. Zisankho za kuFAM zimatengera ine ndikudyetse kapena inu mundidyetse, timasinthana ndi voti. So maaffiliate alipo 36, anthu 36 ajana amene it's either agulitsa ufulu wathu. Ngati pakufunika mambama Ndi maaffiliate. Omedwa mambama akhale maaffiliate. Chifukwa ife ndikuti patakhala kuti pali mbama ikufunika. Ndi maaffiliate, chifukwa ndi amene amapanga chiganizo kuti akulu tabwera Ana nawo. akhale kuti- Even matemo samene kuti ine ndiyimire, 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 mazoti amapangisa ndani? Affiliate. Abwana, anthu akukondani, tapita. Ndatopa ine. Ndikuononga zinthu. Ndatopa ine, ayi muimebe ino, ndatopa ine, iye muimebe. Anthu akukondani, anthu ake Affiliate, eh? anthu ake Affiliate. 36. Kodi maaffiliate amakhala kuti nyumba zawo zili pa? Chitetezo chawo anthu asadzona amakhala, koma tinawo Malawi kuno ndithu. Humba amaonera program yali kubalaka, kumayofone ndiwopepera kwambiri. Inajawa. Kupanga zaine ajawa ku 36 panchesi pabwinokupanga zaine pamibawa kuti ndi mmene zinthu zizili. Komano nthawi yakwana kuti maaffiliate athu akondenso dziko lawo, chifukwa tithu amene nawota wota, koma amene amasankha ali ku nyumba. Akuluakulu, ndalama zoti tikalandira tiziganizanso kuti Msogolo mpira. akuyendesa chinthu choti. 70 minute plus akuchitsata mpira ndi game yokoma, nso tisaononge chifukwa cha ndalama. Chabwino, nthawi ndi mmene yachita njiru 10 floor dathana nayo. Mutilole pano tsopano kuti tikhale tikuchita zinthu zina zosiyana. Nthawi yomvetsetsa, nthawi ya manong'ono, ndipo nthawi ya manong'ono. Akuluakulu, mpira ukunyumba kuno uli ndi anthu ena amapanga zinthu zachibwana kwambiri. Timu manager wina wa timu yabwino kwambirinso mdziko muno, ya mphamvu, imatibulanso matimu akulu akuluso kwambiri, timuyo akupereka macontract kwa anyamata kutimuko pokhapokha alandire 30,000, ndipo ngati 30,000 ulibe sukhala mu timu chaka chino. Team manager ipadakali pano wachotsa kale osewera okwana 10 omwe ndi achayamba kale ku timuko, ndipo osewerawa amenyetsa nkhwangwa pamwala kuti ndalama mmene yavutira mdziko muno sangachite zogula malo ku timu popereka 30,000 imene team manager ndi banja lake akadyera ku nyumba. Mkuluyu ndimafuna ndintchule dzina lake ndi la pansonkholo omwe mpulogalamu ino, koma chifukwa manong'onong'o salimbikitsa ichi ndampatsa ulemu, koma uchenjere chifukwa pulogalamu yotsatira ndidzapereka initial yako ya first name ndi surname mpulogalamu muno. Ndiye ndikupereka chenjezo kuti sabata ino ngati susintha makhalidwe lako la macontract, susintha kupitiriza zimene ukupanga, ndikabweranso manong'onong'o ena ndichita za iwe, ndipereka dzina lako pa ma initial program ino. Ndi nong'o. Nong'o. Mwanong'ola. Nong'o nangotsegula kufikira tsiku lina pokapoka chauta akalola. Ine ndi coach player Peter Forte, alolalole akanakane wa Mibawa Television. Tidzakhalanso limodzi Lachitatu mpulogalamu ina ya Rap Processors Thumbs Up, Nyambali Nyambali Mibawa Sport. Naye ndi nzanga Andukeni Chilapondo komanso Amin Musa. Bye bye for now. Tapita. Blantyre Press Club, supported by Mibawa Television, presents a charity show in aid of those affected by floods in the country, featuring the Black Missionaries, Anthony Makondetsa, and many more artists. Venue is Mibawa Hall this Friday.